Coucou. Coucou. Coucou ma Sissou. Coucou Charline. Dors. Rendors-toi. Arrête de me regarder. Coucou, coucou. Partagez na roa ele ediko ni direct nakati. Partagez na roa agnely fa za tsy janogno ela. Coucou, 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 coucou. Atsika mila ikoragna hely. Fa elaela za zay tsy nikoragna. Fa elaela za zay tsy nikoragna satria za kajo. Tegna mbo kajo fa izy ty manko nintsika jiaby raha jiaby ty. Nintsika jiaby raha jiaby ty. Zay ty na lavatra zay ty gasy. Gasy ary tegna fiera fa gasy. Tsara nagnasitrika zay ty gasy na maro raha tsy manjary mandala Madagasikara agny. Zay tany jiaby andehananao igny maty ny volognan'olo. Nareo gasy mahantra, gasy tokony manan-karena, ino mahatonga nareo mahantra, Madagasikara misy zao, Madagasikara misy zao, zegny fogna raha regny tegna isan'andro nefa antena fiera, antena midôladôla. Zay boka Madagasikara, zay malagasy, zegny fogna raha volagninay isan'andro. No ino fiera antena fa gasy satria io tanindrazantegna. Io na belo antena, ary mba ty antena androso, zo natany tena mandeha midodododo antany jiaby ty mba fitadiavagna fogna, zegny fogna ampiagna havagna Madagasikara agny. So nareo mieritreritra zay lavitra io, zay tsy mivaky lohanareo agny. Au contraire, angamba ny olo tsy mipetraka Madagasikara agny, tegna mamelogno Madagasikara agny, satria olo Madagasikara agny sahiragna maty ny jaly. Patsanareo jiaby mihinagna volan'ny Madagasikara io koa le tegna mameno posy, tsy mivaky loha, ary ny ankamaroanareo jiaby Madagasikara ao le magnano izy. Anareo le mihinagna volan'ny Madagasikara io. Anareo tokana mihinagna volan'ny Madagasikara io. Anareo tsy mipetraka Madagasikara aby fa volanareo jiaby mipetraka andafy aty. Zanakanareo jiaby mianatra andafy aty. Anareo agny raha mandeha mangoron-karena fotonareo Madagasikara agny fa tsisy raha vakinareo mikasiky Madagasikara. Au contraire, zay maty ny jaly, zay mitsipopoy, zay mandeha tany maro, mandeha mitady vola hely, mandray karama vary masaka, zay any mivaky loha olo Madagasikara agny ary magnampy olo Madagasikara agny ary tsy magnano wera amin'ny Facebook ty ato, tsy mandeha ia. Fianakaviagnanay agny miantehatra aminay. Havanay agny namanay agny miantehatra aminay. Na tsy havanay ary mbola miantehatra aminay koa fa misy problème mandeha manoratra aminay aty vonjia. Matia olo jiaby mitaregny, dikan'zegny raha tsy manjary. Raha koragniko niany mikasiky resaka ivato. Fa tsy resaka ivato fa andeha ikoragniko. De alohan'ny za ikoragna aminjay, kazava aminareo fa zaho tsy managna problème. Agnisan'ny tsy managna problème ny antony tsotra. Za mahay olo maro, za managna namagna maro, ary mba maro fogna koa olo manjary mba tiezaka ampandrosa Madagasikara agny. Mila tsorigny ny resaka. Maro koa olo manjary mba magnano ny tokony ataony Madagasikara agny. Koa i resaka douane Antananarivo atsika. Ataoko douane jiaby Madagasikara fa tsy Antananarivo zaraiky fo fa ivato eky ny tegna nandombolombo aminazy. Ivato. Za olo pandeha. Za tira mivezivezy fo asako hatramizay. Agnatin'ny taogno araiky angamba za ty taloha mipody Madagasikara za nata indimy agnatin'ny taogno araiky. Nivezivezy fo satria mbola niritreritry hoe un jour agny. Ko sitragna zanako za mody ony. Zegny tagnatin'ny menimeny. Ko fa vita ny fitsaboagna andafy aty za mody. Zegny ny menimeny tamizay fotoagna. De tio anao niezaka nivezivezy tio. Isaka antena havy agny. Raha mahay tsy manjary fo. Tiako mahay tsy manjary zegny za tsy mivolagna hoe tsy nasa nagnamboatra raha manjary ny mpitondra. Za tsy mivolagna hoe tsisy raha mivoatra. Kazava. Misy raha ny hatsara. Mila tsorigny igny. Misy raha ny hatsara. Na igny eky ny laharam-pahamehana, na igny tsy laharam-pahamehana, igny eky tsy agny dirako amin'ny koragna. Nisy raha ny hatsara. Fa ny toetrin'olo, je suis désolé, ny toetrin'ny gasy ny haratsy. Ny gasy ny hatia kely. Ny gasy efa tsy tia fiainana karaha taloha nefa ny gasy nalaza fa hoe gasy tia fiainana de ny gasy mitandro fihavanana, ny gasy tsy mifamono, ny gasy atsika hatramizay zegny no nahaizan'olo atsika ary zegny antoka ny hitako tamin'ny fahazazako. Fifan'olo bodirindriny karaha an'igny de atava zegny hoe zao, indrina zegny hoe zao, zegny nahabe lohanay hatramizay. Izy io ty anao
na ny olo marikitra anao na ny avanao aratahoranao. Ny antony tsotra. Toetrina gasy ny atsinanjary. De mila zahavagna hoe ino mahatonga ny toetriny gasy ny atsinanjary. Zegny ino ny antony. Ino ny antony satria ny gasy miamahantra. Le panakarena miapanakarena fogna natany asiandreo volandreo fa tsy hainao. Tomobilindreo firy, tragnondreo firy, ireo feno volandafy aty. Ireo mili bakaran'igny anareo igny somendreo jery yo. Izy amin'io akamakama sy tsy akamakama fogna ny misy a Madagasikara amin'ny fitondragna ao, olo bado tsisy raha jiaby mahazo 16 yo. No ino satria akamakama. Avô aminjay tsisy raha pare, tsisy raha manjary, c'est normal. Olo koa tsisy compétence apetraka anao amin'ny poste raiky. Tsisy raha hoeny. Juste aingon-tseza yo izy na aingon birao. Zegny marao voalohany. Andeha miresaka Ivato aminjay atsika. Resaka Ivato. Satria i video nataony Jackson nadahako igny manko avy nikoragna ty. I video nataony igny nazava tsara beky nikoragna anazy tamin'ny voalohany igny. Izy mety misy fadisoagna angambany, mety misy raha tsy arany, mety misy raha tsy hitany. Igny possible. Fa okazava, io tsisy olo, tsisy jery. Ataonao karakory, raha ankilanao io tsy hitanao agnatin'ny firy lera anao magnontany, aiza ranaka tsy hita. Mety natengitenginy izy ozisanareo manoratra aminaka io, na hitako commentaire anareo agny. Mety olo hafa nandeha déplacer izy, na mety olo mintsy nia, saika nasitriky le raha. Azovy mety mera mandalo Ivato. Ivato mbola mpodiko ndraiky maro olo magnano asanazy tokony izy, ary magnaja asanazy, ary mba mitsinjo olo. Atsika koa tegna calcul boratra ozy isin'olo manko des fois zaty mampiasa pourcentage io, olo mivolagna hoe 10 calculnao. Zane tsy mpagnano, ino mo ty tsy mpagnano statistique. Tsy asako zegny ary tsy mahay koa za koa. Fa antena matoa, antena koa fa nivolagna hoe en général. En général zegny efa zegny ediny agnarany. Bon, imaginons zegny Ivato. Za tegna ny gentillely 20% ny piasa Ivato. Io eky tsy haiko na douanier eky zo, na amla PAF eky io, na amarante eky io, na ino eky io, fa ataotsika hoe Ivato. Aminay manko aminay. Anao koa fa niditry Ivato anao. Tanagaranao voalohany, hoany compagnie aérienne anao mandemi pesé entagna anao igny de piasa ny compagnie igny na piasa ny aéroport ao zegny no yo. Anao ka comme mandalo la PAF am police de frontière. Defa police ny agnarany aminay tompoko. Anao ko fa niala police yo, nandalo yo anao fisavagna yo, douanier ny agnarany aminay tompoko. Tsy hainay agnarany zo ankoatran zegny, amarante zegny sambako na regny zegny niany. Atramizay olo mivolagna hoe douanier. Ino mo natao hoe la douane. Zegny angambany tsy zana ampianatra na hoe natao hoe douane. De raha ohatra ka le olo nampidirina ro ny asa ao na nampidiriny seranam-piaramadinina io tsy haiko nampiandraikitra ny zony andeha ny asa ao, ko fa magnano asanazy tsy manjary. Henaro, ino mbola idohandro ao. Anaro kun maloto Mampalahelo zanaro, maranaro namako. Maranaro namako Ivato. Anaro kun maloto mihentsa naro, matoa naro mihentsa. Dikan zengi maro olo fa voa ao. Le mangatangatka chocolat, mangatka whisky, mangatka cigarette, mangatka zegny hoe izegny tsy problème. Efa zegny fombatsika malagasy. Kofa mahita olo avlavitry mitondra voandalagna. Zegny tsy problème zegny. Tsy agny aby ny olagna. Fa lenao kofa magnano asanao, anao magnararotry fahefagna satria anao miasanao io vitanao magnamerdolo. Igny tsy normale. Ny olo mandeha zegny surtout andeha ody Madagasikara. Zegny anao tokony ravoravo anao hoe andeha an-tanindrazako za zegny Taloha anao andeha Madagasikara andre anao mbola misurvoler fa anao ilagnitry abakabaky Madagasikara igny. Anaro aza magnamiatsigny zany ndraiky teny français naka malagasy, aza magnamiatsigny zany anaro fa izegny. Efa zegny fomba fivolagnako. Mifangaro jiaby fa za mahay teny français, mahay teny gasy, maro teny haiko efa maro agnatin'ny lohanaka ao. Donc, anao zegny vonao makisidina igny anao va maregny fogna anao hoe piasa ny Madagasikara, izay na fiera zay he malagasy mandeha Madagasikara. Maregny anao hoe commence misidina ny abakabaka ny Madagasikara tsika. Efa
efa mitepa fono tellement no ravoravo anao fa ho avy an-tanàgna. Izy volaniko zegny, i raha volaniko zegny même pas 20 ans en arrière. Même pas 20 ans en arrière. 10 ans en arrière, raha mbola karanjegny fo natao. Izy io ty anao ndeha Madagasikara anao mitseky anao tegna hoe anakory ny ane lasa anao mikaiky namanao douanier anao mikaiky namanao police anao hoe za ho avy za tsy teo ka merden'olo ao tsao raha tsisy dika na merden'olo za zegny atao. Izy volaniko aminareo zegny matoa za mivolagna masaky mivolagna io satria za mahendra mandalo ary za misy nagnisany mikaiky namagna mba tsy asiany problème. Te problème fo azonao anao ko fa tsisy namanao hainao problème fo azonao ko. Nefa zay n'olo zay tan'olo mivezivezy isan'andro tsara nisy problème tsara nisy ke hoe nagnano trafic zao teto nagnano zegny hoe zay olo madio manomboka andoha jusqu'à en felambity ho za zegny. Manomboka amin'ny tampon-dohanay jusqu'à en felambitinay madio. Nefa anao mbola mitseky fogna satria tsy hainao azo volo vaovao tsy manjary ao. Tsy hainao zegny azo volo vaovao tsy manjary ao. Ke tsy mampalahelo raha zegny. Igny resaka hoe mot douanier igny nasiagna olagna. Oui, peut-être il s'est trompé. Mais tsy anareo douanier marigny akao. De azovy zegny magnano asa akao zegny. Azavao aminay resaka hoe marante nareo zegny azavao aminay azafady tompoko. Tegna azafady. Avako aminjay mikasiky resaka hoe maro commentaire mandeha nagnasahy izy nanopa sy ny tariny. Tiako hita video. Zay jiaby amin'ny Facebook mivarahontsy ty. Zay tia raha mazava. Zay tsy tia le raha mantsimantsigny. Zay le tia raha mazava. Zay le tia raha mangarahara. Le zay tia mivolagna kofa misy raha tsy normaly. Zay tia mirevendiquer droit ty, droitnay ty. Tianay hita video zegny en entier. L'entièreté de la vidéo zao. L'entièreté de la vidéo sans montage. Nous on exige. Yo amjay zay mahita hoe moa ve marigny fa tankilany teo fo raha io tsy hitany fa tsisy olo nitondry raha io. Mila hitanay raha zegny manomboka izy mety ndraiky ziska izy miala io. Tianay hita koa tianay regny hoe izy nanompa zegny. Manompa zegny manko tsy de raha fataonay eo loatra. Fa volagna gasy tegna izy zegny fataonay. Izy nambakanareo ita video mitsy izy nivolagna hoe efa ka mansosopory izy ozy izy. Sosopory zegny tsy tena ratsy zegny ary zegny tena atao ampiasaigna Antananarivo ao rehefa anao sosotra tezitra mare de hoe sosopory. Azao tsy mampiasa zegny teny sosopory zegny. Rehefa anao tegna sosotra de sosopory amin'ny ankitiny. Fa anao ndraiky nivolagna tamin'olo ale namboe, le namboarazagny, le namboatinge, na le namboasepa, zegny ny tena ratsy aminazy, zegny ny magnasaha. De aza misoma avec les mots. Ne jouons pas avec les mots. Appelez un chat un chat. De rehefa misy raha tsy manjary, faut dénoncer. Misy raha tsy manjary, ao i vato. Tsisy olo tsy mahay zegny. Na niaigny le raha heky anao, na tsy niaigny le raha anao, na efa voa anao, na tsy voa anao, misy raha tsy manjary hao. De le raha tsy manjary ataony sasany hao, mandoto le olo tsy magnano azy. De igny mila fongorina. Éradiquer les mauvaises herbes. Dégager. Anaro jiaby sefosefo akao. Le anaro mavita mikitakita pandeha rehefa le pandeha mitaky raha hitany tsy normaly. Tokony piasanareo ny kitakitainareo satria za koa sefonareo takao. Dommage za ty tsy nianatra tsara bekiny. Nagnanaovako nettoyage anareo. Tegna nettoyage raiky karcher nataoko anareo takao. Satria mahasosotra mahamenatra. Iaignatra zegny anefaka, iaignatra zegny agnisany raha tsy mampandroso Madagasikara iaignatra zegny. Ke nagnino izy io ianareo tsy mahay menatra mitabataban'olo isan'andro. Nefa hengatry, afa barake, zegny fogna le tsy mampandroso Madagasikara ko anao tia hagnano raha manjary. Tia hagnano raha manjary ty voatra anao, menatra ny mampatahotro anao. Magnano raha tsy manjary nefa anao tsisy hengatra. C'est quoi ça? Tsy azoko. Igny araiky. Mikasiky vato igny, ararotoko ikoragna resaka fitsaboagna Madagasikara satria efa ela ikoragna ty seky ataoko. Efa ela izy ty seky ataoko fa za tsy manam-potoagna.
izy nambarako anareo zegny zay amy tany lavitra aty tsisy mandrimandry zegny aty tsisy mandrimandry tsy maintsy miridarida fogna anao zay anao vao mahita raha hoanigny zegny ka tsy raha olo manambady olo mpanakarena angambany fa anao kofa tsy nandray izy volaniko zegny tsy nandray plus de 3000 euros na 4000 euros anao par mois anao tsy mandrimandry zegny aketo miridarida ny olo miasa de mampiridarida zay koa mbola tsy fiainagnanay fo koa fiainagnanay koa zay koa tsy masaloe mbola fiainagnan'olo any koa matonga zay miridarida mamono tegna donc zonay no mitabataba ho any havanay agny zonay no mitabataba ho any havanay agny mitavandra zay aty igny araiky igny bon ajanoko amy resaka i raha igny hely fa izy niany baka idariatra mikasika hôpitaly à Madagascar ataoko angambany ataoko 20% koa 20% ny mpitsabo à Madagascar angambany mbola managna déontologie managna éthique zegny ny ankamaroany tsisy surtout le madinidinika ambanimbany ao tsisy aretigny ny malagasy nataony mpitsabo fitadiavagna matoa za mivolagna io izy volaniko zegny za managna preuve okazava resaka aretigny ny malagasy nataony mpitsabo malagasy fitadiavagna rehefa marary anao deja anao kofa tsisy vola deja anao maty igny aloha voalohany maty anao rehefa anao misy vola hely igny tany jiaby idiranao manomboko amy lakoro jusqu'à agnatiny agny veranga anao mitaxe vola amin'olo tsy vitan'izay koa fa forogniny aby ny analyse tokony atao ny scanner tokony atao ny radio tsy haiko sy ny tariny forogniny isan'andro amizay le olo lany vola efa tsara mihitsiny fa malagasy ane ka tsy mandray vola firy amin'ny asanazy malagasy mandray 500 000 amin'ny asanazy 500 000 FMG moi je parle en FMG za tsy mahay ariary malagasy mandray 500 000 francs itakiagna 10 millions na 15 millions amy fitsaboagna tegna anazy on va où agnaiatsika ty ino logique tsy logique raha zegny izy amin'io koa boka hoe aha ty fitsaboagna an'le izy de zay afa discours-ny service araiky ato afa discours-ny service araiky ato afa discours-ny service araiky ato io na ahodinkodigny io amizay anao lany vola amin'ny hôpitaly io na amin'ny clinique io ahodinkodigny io anao ndraiky jusque anao lany vola pour rien tsy amin'ny aretigninao ma lany vola anao tsy lany vola amin'ny aretigninao anao fa lany vola anao amin'ny fitadiavagna agnatin'ny hôpitaly ndraiky jusque anao maty deja ny olo izy volako zay fa tsisy vola itsaboanagna isaka misy marary à Madagascar agny mandeha mitavandra olo aty maty marary aty tsisy tsaboanagna tsisy vola maty antena igny miezaka magnampiny vita ampiagna ampodiko ndraiky ny tsy avako fompiako à Madagascar ao kazava aminareo raha zegny tsara ny volaniko tam Facebook tato zegny satria tsy fombako no mivolagna raha koa fogna ampiakolo tsy fombako fa mandreraka za fogna mandiniky hoe ny olo tokony hafaka agnampy ny olo tokony hafaka metraka structure ny olo tokony hafaka agnano le tokony atao tsy magnano pourquoi anao olo madiniky ele fa sady fadiran'ovagna sahiragna mbo fa miady amin'ny fiaignananao igny anao ny magnano ny tokony atao ce n'est pas normal miala amin'ny asanareo anareo koa fa tsy agnano ameza olo mavita hasany agnano izy akao tompoko maro ny olo nianatra mahay ny tokony atao milefa Madagascar ameza olo ny tokony agnano izy niasa fa tsy akamakama zegny fogna andragno akamakama bon za tsy ty volagna raha maro fizy volaniko zegny mitaregny tsy tokony zay no taregna na tsy tokony zay ne ka artiste na zay ara tsy considéren'olo mpanakanto tsy considéren'olo mpanakanto ara zay fa artiste one artiste mitengina amy clé USB ndraikindraiky artiste efa zegny hoe raha jiaby zegny mahazo zay aby nefa zay no tavandregny de tsy afanareo mandiniky ve raha zegny igny baka deja igny fa tsy volagniny fa kofa anao tompona andraikitry izegny ny logique kofa anao tompona andraikitry anao mahita olo mitaregny
Ko za ndraiky ho za edy ko za zao tompon'andraikitry za mahita olo mitaregny zegny raha tsy manjary nahazo za za mitandregny le olo mitaregny igny fa za tsy mitandregny mpiasanaka za mitandregny le olo mitaregny igny magnadiady zao za tsy avy avakagny misefosefo za avy akagny non tsy tompon'andraikitra anao aminazy zegny io fomba ndraiky toetry io izy io raha ianaragna anao koa fa andeha iandraikitry raha raiky ianaranao ny fomba manakory ivolagnanao amin'olo tsy maintsy tandrignesanao ankendriky le olo mitaregny adiadinao ny magnodidigny eo magnaramaso anao zay anao fa mandeha mivolagna fa tsy raha direct le olo disovinao de le piasanao mety nagnano raha tsy manjary igny arovanao comment ça se fait qu'izy tsy anoy izy parce que déjà nanao ara tsy karaha miresy kombakomba amile olo le anao nefa tsy hainao ino tsara beky le raha mandalo anao magnatiny jerin'olo anao afaka miassure le olo napetraka anao takeo fa le olo mandeha mitaregny igny zegny adala non mais c'est bon natady 10 mètres 10 le olo raha nazy very tsy le olo very hentigna no gitikitengny fa le olo tokony magnodidigny akao fa ninao hoe aia raha ny olo ty aiza raha ny olo ty tokony zegny ny fandehany bon amaragna izy satria maro raha tokony koragniny ny tompon'andraikitra Madagasikara amin'ny secteur rehetrarehetra izy volaniko zegny mbola tsy koragna birao atsika secteur rehetrarehetra Madagasikara maro olo pourri izy volaniko pourri lomontraka tokony adoso esorina miala tao dikan'izegny anareo tompon'andraikitra sefo be anareo koa tsy agnatiny le pourri esoro piasanareo pourri soloa olo hafa mandeha bureau anao tsisy raha manjary satria nagnino olo tsy compétent olo tsy mahay raha napetraka anareo eo de anao client mandeha en banque anao mandeha à la poste anao mandeha partout anao tu ne vois que ça olo magnamerde anao igny anao koa tsisy vava tu passes ta journée là satria asandro tsy haindro anao va mivolagna igny koa reo mivolagna hoe monsieur amilay satria boka andafy monsieur amilay satria zanaky ianina monsieur amilay io tsisy olo tisy amilay zegny ny olona rehefa milay de milay tsy mila monsieur amilay fa rehefa raha tsy manjary mila ovagna satria ny olo mifampitaiza zegny natao hoe fiarahamonigny rehefa anao magnano raha tsy mety volagny olo anao hoe tsy mety aminaka raha ataonao io izy koa tsy mety amin'ny aigninao on s'en fout raha ataonao koa tsy mety amin'ny aigninao on s'en fout éperdument fa ko le raha tsy mety amin'ny tegnan'olo tsiraikiraiky olo managna droit mivolagna aminao hoe tsy mety aminaka raha ataonao ko anao koa tiara monigny amin'olo anao tsy ataonao le raha tsy mety amin'olo fa tsy raha io anao bodingerina keo satria anao tompony fahefana de ataonao zay raha tianao manampahefana zegny ara efa manampahefana fogna ny agnarany fa ny manampahefana raha ny tokony izy nge ny olo kahiagna manampahefana nge iro amin'ny fitondragna ambonimbony ao na iro polisy na iro gendarme na iro miaramila sy ny tariny natao iaro ny vahoakany zegny fa ko anao managna responsabilité hely fo anao managna responsabilité la de fa anao anjao anao magnano n'importe quoi dégagez satria fanentry be ny tanàna zegny mila na volagna tiako volagnako izy fa tsy haiko fa izy volaniko zegny fianareo volagna anaka mifangaro azonareo ny tiako ambara ampodiko ndraiky resaka ivato misy raha tsy manjary maloto zamba nandeha fogna maro tany nandianako zay voatetiko les 5 continents za tsary nahita aéroport aussi izy volaniko zegny ary mamenatra za gasy fiara be zao tsary nahita aéroport karaha ivato za tsary nahita
nefa mba maro zay tany nandianako zay. Tsara nahita ho za. De iniany zegny andeha hagnamiatsina na olana ro satria nisy olo nivolagna douanier. Resaka hoe douanier. C'est bon. Resaka hoe douanier. Ah non, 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 non. Il faut reconnaître les erreurs. Il faut reconnaître. Izy vlanko zay, zaby vlanko, chapeau. Chapeau tam Jackson. Atria mbola navita nanetry tegna izy nivolagna hoe, ah, tsy douanier ro fa amarante. Mialatsigny za, tegna mifogno za misy diso. Oui, teny diso tsy mba kabaro atsika, teny diso tsy mba kabaro. Anao mihina gn'ara mety misy potriky latsaka. Fa tsy agny le problème, tsy amresaka hoe mot douanier le problème. Problème hoe iva atao mangalatra. Manomboka mivaravaragna ho za, ziska haigny. Efa anao agnaty avion anao zay anao vao hoe ony, zay anao vao zegny ataonao izy. Nefa mbola mipodiko ndraiky, za tsy arovony problème takao. Satria je me laisse pas faire. De gnano karanjegny fo zegny. Le anao mahehe olo fo zegny tsy misy problème. Anao koa fa tsy mahehe olo na tsy hehen'olo anao mila misy problème. De manakory le olo tsisy tendra hena avy ambany volo mandeha regny na avy agny amin'ny faritany mandeha regny. Olo jiaby boka amin'ny faritany tonga ko mitabataba jiaby mitaregny jiaby. Satria tsy mahay olo. Et puis m'zay maintenant koa, na iro amin'ny faritany any koa fa magnano raha tsy manjary karan'io koa. Satria nagnino? Mbola kamakama regny fogna koa nalefa agny koa. Bah oui. Efa le kamakama regny fogna koa nalefa agny koa zio io koa. De nagnaraka raha tsy manjary koa ny tagny taloha lefa tsy manjary regny koa. Natany olo mba fa manjarinjary regny ngamba nefa tsio. Efa tsio. Satria ny olo miezaka magnano raha mahitsane dégagé. Satria tsy agnatiny akama. Kofa anao miezaka magnano raha mahitsy, allez dégage. Nefa tokony anarô tsy manjary be rô, no dégage. Zegny le izy. Ke avy niany, oh, satria io manko mavoatsika gasy manko kofa misy problème. Tsy le problème no resahigny fa zahavagna tavan'olo. Maro zao anarô satria mety managna affaire ndraiky resaka papane. Anarô managna kankay am jojoby. Jerinarô mba dinia. Anarô managna kankay am jojoby kofa raha mikasiky zanaky jojoby, oh, avy anarô jiaby tsisy jery jiaby fo agnabo rô. Anarô malefaka. Izy fa volaniko aminarô malefaka. Mandinia. Déjà tokony tsapanarô raha zegny. Olo jiaby io samby managna responsabilité nazy amin'ny fiainagna nazy. Oka hoe anarô fa raha ataon'ny baban'olo tsy voatera ataon'ny zanakan'olo ary tsy voatera raha ny zanakan'olo. Igny araiky voalohany igny. Satria tsy aritry zegny, raha ataon'ny zanakan'olo izy koa fa plus de 18 ans, tsy responsabilité ny irenin'olo igny na i baban'olo igny. Donc mahaiza anarô magnavaka raha. Et puis mahaiza magnavaka koa hoe ko ity olagna ty ny resahigny aza miala lalagna mijanogna amin'igny resaka igny. Aza mampifangaro raha fa anao koa mampifangaro raha tsy mahazo ny hilany anao, mahazo ny hilany anao aminazy fa tsy mahazo ny tegna izy de tsy mahazo ny raha agnaranao. Anao koa fa tsy mahazo ny raha de efa izy edy zegny. Very anao. Kofa tsy mahazo ny raha anao very. Mangala ilany anao very. De zegny matonga de fois amizay, maro amizay olo mivolagna hoe bado ataon'olo bado. Satria alohananao mivolagna na alohananao amaly na alohananao agnaty commentaire anao, alainao onogno tsara raha misoratra io, alainao onogno tsara raha volagnin'olo io. Raha volagniko niany zao nifangaro, misy tsy ahazony raha koa narô niany. Tsy ahazony raha koa na narô tsy mitandregny. Après igny affaire narô igny. Za fa tsy oeky. Zegny izy ravako aby ke, il faut dire ce qu'il y a à dire. Il faut appeler un chat un chat. Il faut dénoncer. Dénoncer. Visage ouvert. Tsy misitriky zegny. Kofa anao mazava tsy misitriky anao mivolan-draha. Izy nataony Jackson igny. Tsy misitriky izy nivolan-draha. Mety nandiniky izy hoe bon. Tsy hoe douanier nagnano izy de nalatsigny izy. Fa izy tsy nisitriky. Zay nataon'olo tsy kanosa. Zay mitaranaky anay ao tsisy kanosa natarekiny.
zay tsisy kanosa zegny satria raha zegny nampianarigny zay mila vita mijoro mivolagna raha manjary volagniny raha tsy manjary volagniny et c'est comme ça qu'on avance mandroso amin'ny hitsiny sy rariny atsika ary ny tegna izy zegny merci ravako aby nitandregny aparitaho agny côté anao regny n'olo de mirariny soa de magnaraka koa tsika mikoragna fa za mety tsy managna fotoagna loatra mal commentaire efa tara za io za commencer 10h iandro 9h30 9h30 aminay aty ary masoandro mibaliaka donc agnano asa koa de magnararotro am dimanche le 28 festival à Metz aminay aty ho anareo zay magnodididigny Metz eo Caribou Festival isantaogno mandeha eo de groupe Roseliane misoma miaraka musicien am dimanche pendant 1 heure de eo atsika fanoja nareo zay mipetraka marikitry eto zegny izy raha koa mba ifalifaly mba agnitry koa atsika mba fa tsy asaloha koa ino koa problème koa fa atsika agnano ambiance jusqu'à la fin voilà mosta fo mikoragna allez veloma